Dil kökünde. Şimdi biz damağınıza bir müdahale daha yapsak, ki bademciklerinizin yapısı çok kötü değil, çok büyük yeri değil, çok kötü değil damağınız yani. Çünkü asıl sorun dil kökünde. Yani sizin burnunuzdan, damağınızdan, küçük dilinizden, bademciklerin olduğu yerden cerrahi müdahale geçirmeniz sizin horlama ve uyku apnenizi düzeltmeyecek. Evet. Çektiğiniz acılar hiçbir işe yaramayacak. Dolayısıyla sizin tedaviniz muayene bulguları ve uyku testiyle birlikte değerlendirildiğinde CPAP maskesidir. Maske sizi %100 tedavi eder. %100 tedavi eder. Hayat ve bu hayatta uzun süre yaşamak istiyorsan, koroner, kalp damarlarının sağlığı açısından, beyin sağlığı açısından, tansiyonun açısından, birçok faktör açısından sen CPAP cihazını kullanmak zorundasın baba. Eşin, nişanlın da seni böyle kabul etmek zorunda. Çünkü sen uzun yaşamak istiyorsan her gece uyurken bunu takacaksın. Bunu sizin için söylüyorum. Her hastanın tedavi protokolü farklıdır. Her hastada tedavi cerrahi ya da cerrahi dışı olarak ayrı ayrı değerlendirilebilir. Ama bugünkü muayene bulgularım ve uyku testi sonucuna göre sizin bir daha herhangi bir cerrahi müdahale geçirmemeniz gerekiyor. Dil köküne yönelik bir cerrahi yapılabilir mi? Evet. Dil kökünü öne çekmek için yapılan hyoid askı denilen çok daha ağır ve sıkıntılı ameliyatlar var. Ama bunları çekmektense cihazı kullanıp hayatına devam etmek çok daha mantıklı gibi geliyor bana.